Dzień dobry, siemano. Dzisiaj opowiem Wam chyba o takim najładniejszym szkle, na jakim dotychczas miałem przyjemność pracować. Zapraszam. Ej, kozacko! Seven Artisans wysłało mi szkiełko do testów. Jest to 35 mm ze światłem 1,05, więc jest ultra jasne. Spędziłem z nim parę tygodni, między innymi nawet zaliczyłem jeden wyjazd na Fuercie, więc te wszystkie materiały, które tutaj będziecie oglądali przebitkowe, były nagrane właśnie tam. Był to film modowy, więc moim zdaniem to szkiełko idealnie tam pasowało. A więc tak, jest to szkiełko filmowe, jest to wersja Cine, bo ma ze względu na przykład tutaj na swoje zębatki, na przykład na pierścień właśnie przysłony, czy to od pierścienia ostrości. Ułatwia nam to, bo możemy sobie zapiąć od razu silnik, czy follow focus. Ja osobiście na materiałach, które widzicie, realizowałem wszystko w ostrością manualną, bo chciałem mieć zestaw bardzo mobilny, a że potrafię ostrzyć gdzieś tam z łapy, to rzeczywiście u mnie się to sprawdzało, ale producent daje nam tą gwarancję, że możemy sobie zapiąć pod to silniki, czy follow focus. Dawno szukałem takiego szkła, które da mi jakiś taki inny look niż wszystko inne. Niestety żyjemy w takich czasach, że jest mnóstwo obiektywów, które zasypują nas na rynku i ciężko mi się wydaje w jakimś stopniu się przebić producentom, a twórcom znaleźć coś, co będzie ich naprawdę jarało. Dobra, kamera w zapisie i ja do Ciebie podejdę. Ja mam tutaj bagnet RF, więc ono mi pasowało tutaj na Canona, na przykład R6, którym teraz nagrywam, czyli na przykład te materiały, które widzicie w podglądzie, one były nagrane na materiale Canon R5C. Brakuje mi tutaj tylko właśnie bagnetu EF, ale tego producent chyba na razie nie ma w swojej ofercie, a szkoda, bo bym bardzo chciał to zapiąć tam pod mojego Pocketa 6K, bo myślę, że tam również mielibyśmy fajny efekt. Do samego obiektywa do dorzucenia jest jeszcze aluminiowy dekiel, więc to wszystko tutaj fajnie, mięciutko pracuje, więc jakość wykonania super. Z ciekawostek, tutaj producent, bo w samym to co dostajemy to pudełko, zamknięcie wieczko, instrukcje i takie oto śrubki, które możemy wkręcić w te tutaj. Raz, dwa, jeszcze będzie tu będzie raz, dwa, trzy. Czyli mamy w sumie 5 gwintów, które możemy wkręcić te oto śrubki. Szczerze, ja dziś dochodziłem do tego, do czego to jest. Na początku myślałem, jak zobaczyłem na dzień dobry to szkiełko, myślałem, że to jest od po prostu pierścienia ostrości, żeby móc łatwiej operować pierścieniem, ale to jest na nieruchomej części. To jest w ogóle w części, która jest nieruchoma, rusza się ta. No nie wiem, z jednej strony, jeśli zaczepimy tutaj te dwie i tutaj jedno, to może to służyć jako podpórka. W jakimś stopniu to będzie stabilne. Myślę, że to może być jakieś zastosowanie podporu na jakimś rigu, ale szczerze, nie wiem. Jeśli chodzi o kolory, nie mam tutaj zastrzeżeń, koloruje się to ładnie, ładny kontrast. Tak jak wspominałem wcześniej, żyjemy w takich czasach, że myślę, że jeśli producenci wchodzą z jakimś szkłem na rynek, ono musi spełniać jakieś podstawowe walory dla użytkownika. I takie na pewno ono spełnia, plus dodaje jeszcze od siebie parę takich smaczków artystycznych. I ja te smaczki bardzo lubię. Rozmiar filtra tutaj na przedniej soczewce to jest 82 mm i na przykład jeśli ja robiłem swoje realizacje, na które widzicie, one były w wykonaniu filtra Nishi, 1/4 gradacja to był Black Mist. Kiełko waży około 800 gramów, więc to będzie ciężaru jakiegoś drona, więc ono możecie sobie wyobrazić, że ono jest troszkę cięższe. Ale co z tym idzie? Jeśli na przykład mamy obiektyw, dokładamy body, która również w swoje waży, to się nam fajnie balansuje.
To też jest fajne, jest to na tyle szerokie szkiełko, ono jest dlatego też takie bardziej filmowe, bo rzeczywiście możemy sobie założyć na nie kompendium. Ja zakładam sobie tylko tutaj redukcję i zakładam sobie kompendium Matchbox firmy Tilta i rzeczywiście ten zestaw działa ze sobą super dobrze. Jeśli chodzi jeszcze o taki parametr obiektywu, jest to obiektyw APS-C, więc on nie pokrywa do końca pełnej klatki. I teraz tak, ja na Canonie w R5C grałem w pełnej rozdzielczości, czyli 8K i tak zapiąłem ten obiektyw. I jak możecie zobaczyć, on winietuje. Miałem tam opcję przybliżenia do 135 mm, jednak ja nie chciałem z tego korzystać, za co bardzo sobie dziękuję, bo rzeczywiście dużo więcej udaje się wyciągnąć potem z postprodukcji tego materiału. Na przykład jeśli ja grałem tam chyba była większa rozdziałka niż 16:9 w tym Canonie, ale ja sobie sprowadzę to do 2:3:5, jeśli chodzi o rozdzielczość, to momentalnie sama winieta zostaje anulowana z technicznych rzeczy. To jeszcze tutaj Wam pokażę. Pierścień od ostrości. Tutaj mamy od tam 0,37 do nieskończoności generalnie, a drugi pierścień od przesłony 1,05 do przesłony 16. Lubię na nim pracować, mam jakąś taką satysfakcję. Fajny ma bochet, ładnie flaruje. Naprawdę, jeśli chodzi o tą cenę, że za 2500 mamy fajne szkiełko, które rzeczywiście nam gwarantuje fajny efekt. Z chęcią do niego wrócę jeszcze na pewno nie raz, zrealizowałbym. Staram się jakoś rozkminić sobie przejściówkę z RF na EF, ale jeszcze chyba nie ma tego nigdzie i nie wiem, czy to jest problem po prostu, że ona nie pokryje matrycy, czy co jest z tym problemem. Ale staram się to jakoś zrobić, żeby po prostu zapiąć to na mojego Blackmagica, bo wiecie, że jestem Blackmagicowski gość i bardzo to lubię. Nie boję się odkrywać innych kamer, ale rzeczywiście chciałbym zobaczyć, jak wygląda to na Blackmagicu. Tyle ode mnie, pamiętajcie. Bawcie się, testujcie. Jeśli nie możecie sobie pozwolić na zakup, to na pewno możecie sobie pozwolić na wypożyczenie. Na przykład tutaj u chłopaków, którym dziękuję, ja Cię kręcę za to, że mogę sobie u nich nagrywać. Chłopaki też mają swoje sprzęty, też możecie do nich wpadać. Dziękuję Wam bardzo. Było mega miło znowu do Was mówić i widzimy się niedługo, bo końcówka tego roku jest niesamowita, jak ten cały rok. Fajnie. Do zobaczenia.